Mukanda mutumine bena Rome. Rome chapter wakumudilu. Meme Paul, mwena mudimu wa Yesu Kristo. Uje mvide mukolo mubikile bwangikale mupostol. Udiye musungule bwamanishe bantu lumulwende lwadisanga. Njini tumina mukandeo. Mvide mukolo vumumane kutulaya lumu lwadisanga helu kukale mukana mwabambi bene. Bavo balufunde mu mikanda ya chijila. Uvo mulukumbaje kuli mwanene mfumu wetu Yesu Kristo. Uvo bubalele ne mubidi wa muntu mudiku ja mukalenga Davide. Kadi ukubukole bwa nyuma mwembe. Uvo umweneka mwana wa butumbi wa mvide mukolo. Bavabo bamubisha kulufu. Kudiye ke kudye mvide mukolo mumpeshe jipa ja kwikala mupostol. Bwameme kusaka bantu babisamba byonso. Bwabitabe lumu lwadisanka. Batumikile mvide mukolo. Wajira lya Yesu dipete lumu. Nenu kabidi nudi bamwe bakubantu abo. Vide mukolo munu bikile bwanukale bantu ba Yesu Kristo. Nenu bonso badi mu Rome. Badi mvide mukolo unanga. Badiye mubikile banukale bende bachijila. Njinu tumina mukandeo. Jinanga nebupole byakudimvide mukulu tatu wetu. Ne byakudifumu Yesu Kristo bishinda memunda mwene. Banga njingela mvide mukulu twasa kijila mujina lya Yesu Kristo. Bwalu bwene bonso. Bwalu mubuloba bujima badiba yukila bwadita bajene. Mvide mukulu undi nkwachila mudimu ne moyo wanyonso. Bwalu njindongesha lumu lwadisanka lwa mwanende. Mumanyene. Bwalu bunyi ngamba mbulelele. Udi mumanya kabidi munji nduvuluka diba Jones. Misango yonsi ini ntendelela. Njindomba kudimvide mukulu. Pikale imuswe. Bwa ampeteshe mushindu wa meme kufika kwene. Bwalu njinjinga bikole kunu mone. Bwa kunu tuajila mapa makwabo anyuma mwempe. Adi mwakunu kolesha muditabu. Njinga ambane. Njinjinga kuikala munkachu mwene. Bwa tukoleshanga ne kumoi muditabu. Meme nkoleshe ditaba dienu nwenu nukoleshe chai. Bana bet. Njimuso numanyene. Mvo mujadike misangu ne misangu wakufika kwenu wako. Kadito ni lelo bavua amu bampumbisha. Mvo mujinge wa mudimu uni nkwate upete chipeta ni kwenu kabichi. Pumuji uwenda ujunda mumatunga makwabu apabuloba. Walu njimwene dibanza kudibantu bonso. Kudi badi bashidi muke, ne badi kaba ibashidi muke. Kudi bavo balonge, ne bavo kaba ibalonge. Ke pandi njinga kuni tuajile nwenu kabidi badi basomba mu Rome lumu lwadisanga. Nanku chene ni bowa pandi ndongeshe lumu lwadisanga. Bwalu ludibukole budimvide mukulu ukwata nabu mudimu. Bwa kusungidila bantu bonso badi bitaba. Kutuajija ne bene yuda. Bashishe ne bantu babisamba bikwa. Bwalu lumu lwadisanka ludilu leja mudimvide mukulu bingisha bantu kumeskwene. Amu bwadita bankayadi. Yanga chile kuntu ajijilu to ne kundekelu njila wakulonda udi amu wadita ba. Bwalu mukanda wachijila udi wambane. Udi ubinga kumesu kwa mvide mukulu bwadita ba ne ikale ne moi. Bwalu mvide mukulu udi ufikila munda mujulu. Bwabubi bonso ne malima bi onsu bidi bantu benze kubwenza vibwabo bakandika bulelele bwaka bukwachi mudimu bawo. Mvide mukulu udi ubanyoka. Bwalu bya mvide mukulu bidi bantu mwakumanya bidi bimweneko kumesi kwabo. Mvide mukulu nkayende mubaleje bi patoke. Bwalu kacha mvide mukulu ufuka buloba. Bilenga byende bidi kabibi mweneka kumesi. Nkwambane bukole bwende bwachendelele. Ne bumvide mukulu bwende. Bidibi mweneka mumidimu ivo imwenze. Ke mwaba ujibantu mwakubimanya. Nanku badiba pile kumesi kwene. Bwalu badiba manye mvide mukulu. Kadi kabene bamunemeka. Kabene bamwele tosa kijila mudibu nebwa kwela mvide mukulu nashi. Kadi meji abo adimatatakana. Myoyi yabu pote idimi ule ntente ne mijimu. Bajiba ditemba ne. Tujibene meji. Kaji badi bantu bapale. Bamutu pakukukwila mvide mukulu wa butumbi udi kayufwa. Badi batendelele mpingu ya bantu badi bafwa. Ya nyunyu, ya nyama ya bidimba binayi,
ne yabilanda ji. Kepa vambira mukulu mbafile kunkuka ili mu myoyo yabo. Bakwenza bumalu abundu, babwelelangana munzubu. Badi bumusha bulelela budi butangila mvire mukulu, bapingaje jishima. Badi batendelele bintu bidi mvire mukulu mufuke, babikwachila mudimu, pamutu pakutendelela mubifuki. Kumwenzela yeye nka yende mudimu, yeye mene atumbe kashidi amene. Kepa vambire mukulu mubafile kubijinga bya bundu. Bakaji babu mene badi balekela bulongolodi bwamvire mukulu. Wakubwelelanga na munzubu. Momu mekabidi balume badi babenga kubwelele bakaji babu munzubu. Myoyi idi bajikuka kape wakusaminanga na bumoyi. Balume nka yabo badi benzelanga na malu abundu. Ke mudibo bapeta bobu nka yabo jinyoka jikumbanyine bubi bwabo. Bumo bobo babenga kumanya mvire mukulu. Mvire mukulu mubafile kubuchimba kane. Bwakwenza bo bivobuka bayi mwakwenza. Badibula ntentene maluma amishindu yonsu. Bubi, lukuka, chikisu. Badinelu babu munda ntente. Bashipangane, batandangana. Bikale kabidi ne budimu. Kabidi ne bibijilu bibi. Badibena lubwaka bwaka. Bajanangana. Badibakina mvire mukulu. Baleja di kamakama. Baditambisha, baditemba. Badi bele meji kumaluma mapya adibo mwakwenza. Badi batombokela bale di ba. Kontu kabu kamunde kakene kabapisha kubwalu na shabumwe. Kabene bakumbaje bidibu balaya. Badi ne moyi mupape. Kabayi bafuila bantuluse. Badi bamanye bimpe chilumbuluilu chamvide mukulu. Bamanye mudi bantu badi benza malu amushindeu bakumbanyine lufu. Kaji badi amubatungunuka ni jenze jamalu anam. Bato kabidi benji ba malu makumbu.